Hello guys, hai nào hai làm số nó rong ni blogo, sừng tabuk, Bishramganj rail station nó thana này ó, nó gan nãy trong ni nó rập nó, còn này đi guys, sừng tabuk thóc bay ra, tabuk thóc bay luôn, tabuk từ lockdown bây giờ sức train đồ cho lìa, sao tung tung ăn liếng suka. Ekos nadi sok bagai seng, mokai Bishramganj train station. Sini nok bai bisi saja, mokai 5 minit rok se nango. Angkai norok bo phai pere nyai phedi, nai chotok guri nyai phi mano. Phunogan norong nadi, engke bathak jang nai rok tongo. Kor rok ka achuk jang nai. Video ini shoot kisah kailam dari tangi tonggo, naik di fungan norok nora. Pakatung kabu. Koro dukan tonggo, nadi, oro bebang man tonggo. Oro kai tiket counter. Iko. Kokborok mosanak Tiprajwk. Hai Hindi chuklo. Hari. Iko yang tiket train ayo. Shin cameraman dok hai tong nugan rong nai tong di. Hi guys. Singapore video shoot nala panai me ang pagatan ke wati khai tong kha amari singoro wasung tong lai ro nai sing lai jak wati thu tha to yang sing camera ro kok si tong lai ro yang kok si tong lai ba thang lai wati nyo wati bur thang nai sing tong lai nai tong phunu gan ro wati isek sep hai tong kha Sini shoot bo complete kha sing tabuk no ba thangai tong layo chal ba thang ka ba sari ka hamjo tono no